Sanibonani. Unqaba namhlanje ungenzela inkinga. Ubuye uhambe no R10 la. Usuke no R10 nje la ethi uyothenga ama chips. Ubuya woza la, Nqaba. Nqaba, uthathe phi i-drink namakhekhe? Wathenge ngamalini? R10. Ngo-R10. U-drink ubugcwele noma ubuphelile? Ugcwele. Uphuzo uba? Yini? Ini? Utheni esitolo, Nqaba? Shukulu. Ufike wathi ucelani? Sicathenga. Uthe uthengani? Ngithenga amakhekhe ne-drink. Ngo-R10. Wakunika? Wakunika u-drink namakhekhe? Ufuna ngibuye noshintsho? U-R10 mncane, ngeke ubuye ushintshe. Wena utheni esitolo? Uthe mina ngizokhokha imali? Uyasinda, ubeke phansi musinde. Utheni esitolo? Mangisa. Usadla. Sengisaba ngisho ukumnika imali. And ngokuzayo uzongibuyela ne-braai pack, uNqabe uyongibuyela nempuphu, ngeke.